Jonan Reyes, pamilya nang Macario at Encarnacion Pangilinan, Neil Pelaez, Paula and Alma Gozum. Para king kapaldanan da ri Ines Gozum, Norma Gueco, Miguel David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedy Macalino, Ellery Claire Malit, Rosita Malit, Rosie Hinco, Ferdy Istimbaste, Bernie Saplala, Didi Abaya, Lucia Flores, Marieta and Rogelio, Edna and Joel, Roman and Tess, Virgilio David, Ran Navarro, Nati Sibug, Emelia Dacanay, Girly Ruth Serrano, Felisa Serrano, Ireneo Canlas, Irene Manlutak, John Amel Cervantes, Alma Pineda, Erwin Sumbillo, Consolacion David. Para karing bie tang kapatad, Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Tungol Sr., Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcalas, Simeon, Maria, Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Maxima, Rodolfo, Ramier Bautista, Jose, Fortunata Lopez, Jose, Maria Gasa, Jesus, Gloria Gasa, Terence, Cameron Davis, Valentino, Aime Gasa, Marisa David, Cristina, Vivencia Ramos, Patricia Davis, Udita Uy. Isidro, Maria, Erico Mariano, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Etulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Jose Tantenco, Marceliano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Valenciana, Roberto, Mary Hilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Catherine Dizon. Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Omer, Carlos, Rafi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynaldo Layug, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Basilio Juana, Basilio Escolastica, Arsenio, Benjamin, Jennifer, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistair Sunrise, Jomi Layug, Jesus Tayag, Pablo Giao, Edilberto Gasioco, Jose Salvadora, Juan Severa, Roberto Wang, Lorenza, Kenching, Mariano, Maria Luz, Ignacio, Pasencia, Lucila, Conrado, Maglalang, Gerardo, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Inco, Albert Torres, Arsenio, Maria Cruz. Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Rosalinda, Serapin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Ignacio, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Paciencia, Corazon, Presi, Gliceria, Michael, Andrea, Francisco, Marvin, Aurora, Castor, Maribel, Elpidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Senior, Fortunato, Tomas Eustaquio, Felicitas Roque, Leonardo Manlutak, Shoji Gozum, Juanita, Eustaquio Eduyan, Benito Ancha, Benito and Ancha Alfonso, Felix Viriña Cuenco, Ricardo, Eduardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Elena, Daniel, Jose, Aurea, Elena, Corazon, Lucila, Nestor, Ernesto, Ligaya, Maximo, Petronila, Manuel, John, Il, Antonio, Roberto, Honorio, Domingo, Jose, Aurora Nuki, Emerenciana, Reynaldo, Salvador Torres, Luz, Reino, Maximo, Raymunda, Rey, Ronnie, Bidang, Simona, Corazon, Osang, Maricel Gasa, Jose Ocampo, Beatriz, Veronica Cruz, Consolacion Manaluz, Philip Vincent, Marciano, Macario, Felipe, Paulina, Elfreda, Jesus Soriano, Onep Rodriguez, Raul Mañalac, Celina Parag, Imelda Alinson, Emilia Rivera, Domingo Rivera, Crisanto Gozum, Ernesto Aquino, Ains Joan Otto, Brandel Hendrix Gotembos, Claudia Mariano, Escolastica Inco, Jesus Emerenciana Torres, Miguel Maria Sicat, Jose Apolonia Inco, Among Damaso Inco, Juliana Corazon Sicat, Victor Kayanan, Renil Zapanta, Belen Canlas, Dolores Calimirio Molano, Macario Encarnacion, Cleope Jose, Leonor Amable, Antonio Venancia, Peter Marianito, Willie Eleuterio, Martina Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique, Rosalina, Elena, Pedrito, Abelino, Rosario Diwa, Frank Ripsam, Maximino, Arsenio Mendoza, Silveria Parico, Aurora Enriquez, Domingo Canlas, Jose Feliciano, Perlita, Permina Sunglao, Milagros Coronel, at ding mal dang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Kapabaluan pu. Atin tamu pung second collection, potang kayari na pu ning komunyon, deti pung malikum a pera ila pu reng gamitan ding kekatamung volunteers para king Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV ngening daratang a alalan. Dakal pung salamat king kekayung ganaka at saup. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Atyu ta pu keng kapat nang Domingo ning Kuaresma at ausan taya namang Laetare Sunday ing Domingong iti. Kaya king kaniting misa, pagmasusyan taya ing tula ning Dios, uling migbalik la kaya ding makasalanan. At makanyan mu naman, ing tula da ring makasalanan a mipatawaran, uling pepatawaran no ning Dios a malugud at maganaka. Balikdan taya ing maganakang Dios a ini at manyawad tang kapatawaran karing kekatang kakulangan. Aminan ku king Dios a mapamakalulu at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat, uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan ning Amanu mu, tingka mu ing makapagmulala nang pangasut keka ning ketawan. Ipagkalub mu sana king ing banal a kapulungan mung Kristiano, kambe ning matatangal nang debosyun at ning mabie kasalpantayanan, pamalagwan na nang misadsad karing daratang nang kapagmasusyan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Josue. Ing Ginu nganang migsalita kang Josue, "King aldo iti, leko ku kekayu ing kamuran ning Ehipto." Ding Israelita migkampu la karing Galgala, at karin pigmasusyan da ing Paskua. Keti king kapatagan ning Jerico. Kanitang sisilim ning ka-14 nang aldo ning bulan, kanita mu rin kabud aldo kabukasan ning Paskua, atakman dang kamumulan ing pupul ning labuad a ita, ing tinape a alang levadura, at ding mais a dinerang. Manibat king aldo ita, aldo ning kamumulan ding pamamangan king pupul ning labuad a ita. Ing maina tinuknang mananabu. At uling ala na lang akakuang mana, ding Israelita mengabiayan la manibat king banuang ita, king bubunga ning gabun ning Canaan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, subukan yu at akit yu ing Ginu mayap ya. Ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya. Ikanta taya pu. Subukan yu at akit yu, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya. Subukan yu at akit yu, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya. Pasalamatan ke ing Ginu kapilan man. Karing labi ku manatili kapilan man ing kapurian kaya. Purian ke ing Ginu king kakung kaladua. Ding pakumbaba damdaman la sana at magsaya. Subukan yu at akit yu, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya. Paligayan ye ing Ginu kambe ku, abe-abe tayang purian ing keyang lagyu. Pigdulapan ke ing Ginu at ya pekibatan na ku. Linigtas na ku king sablang pitatakutan ku. Subukan yu at akit yu, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya. Lumawe ko kaya, ban ding lupa yu maging maslag la king tula, at e kayu bitasang mangalare lupa king dine. Ining taung kalulu minaus ya king Ginu. Ing Ginu pekiramdaman ne, karing sablang kaligaligan na kinabus ne. Itamu ngan pu. Subukan yu at akit yu, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya. Subukan yu at akit yu, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo king kapulungan karin Corinto. Nung ing ninuman makayagum ya kang Kristo, ya metung yang bayung lelangan. Ing laun nang pangatau linipas na, at bayu ne ing atyu ngeni keti. Iti ngan sabla depat na ning Dios. King kapamilatan nang Kristo, gewa na kung metung nang kakaluguran, akung sadya nang kasalang, at penibala na kekami ing gawan mi la namang kakaluguran na ring taung alawang tau. At penibala na kekami king alawang pangasabi. Ing Dios birian neng sinut king keyang sarili ing meto yatu, king kapamilatan nang Kristo. E na na la gaganakan ding kasalanan da ring tau, at kekami na peniwala ing pangabalita na da ring tau tungkul king pangasut da king Dios. Inya atiu kami keti bilang pekakatawan nang Kristo, anti na mo ing Dios mismu ya ing mamaus kekayu king kapamilatan mi. At ing kayausan a ipanasbuk mi kekayu king lagyu nang Kristo anti ya keni: Sumut na kayu king Dios. I Kristo, ala yang gewang pamikasala, dapot ing Dios, alang-alang kekatamu, birian neng maritkan king kekatamung pangamakasalanan, ban keta, king pangayagum tamu kaya, miritkan tamu king pangamakatuliran ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Ding talapaningil-buis ampong makasalanan, pawalang pasilapit kaya, ban makiramdam king tuturu na. Ding Pariseo at ding eskriba, migmula lang bubulung inggil kaniti. Ing taung yan, ngara, tatanggapan na la ring makasalanan at makisulu ya pa karela. Selitan ne namang Jesus iting talimhaga. Ating metung a taung makiaduang anak a lalaki. Ing bunsu kareti ngana kang tata na, "Tatang, ibie mu na kaku ing dake ku king kekang pibandian." Inya ing tata, piparti na la king pibandian na ring adua nang anak. Mapilan mung aldo kaybat na nita, ing bunsu pisali na ing dake na king pibandian, at meko ya, daralan na la ring kualta na. Minta ya king metung a marayung bansa, at karin na la linaso ring kualta na king salaulang pamibiebie. Inyang agisan na nang ginastus ing kayatinan na, kanita naman mikalawi king bansang ita. Tutu nang penandaman ing alang gastusan. Inya linub yang mekipag-obra king metung karing memalen karin. Tinggap ne niti at pepapunta ne king kayang marangle para magpastul karing kayang sese babi. Agyang karetamung bungang tanaman a papakan da karing babi, buri nang uluan ing danup na. Dapot alang mebisang munye kaya nanuman. Kanita ya mekapiisip-isip king sarili na at ngana, Pilan la ring upahan nang ipus tatang ku, at makapangan lang labis-labis ketang kailangan da. Dapot aku atyu ku keni mamamate king danup. Mayap pa, muli na ku at sabian ku kang tata ku, Tatang, mikasala ku king Dios ampo keka. E na ku matampang matungge anak mu. Ituring mu na kung metung karing ipus a upahan mu. Inya makanyan yang meko king lugal a ita at minuli ya kang tata na. Marayu ya pang bagya keta karela, abatyawan na ne ning daratang tata na. Melunus yang e mu nanu ing tata. Pupulali yang sinalubung kaya at kinaul ne at penuma ne ing anak na. Tata, ngana ning anak, mikasala ku king Dios ampo keka. E na ku matampang matungge anak mu. Dapot ing tata, pengulait na la ring ipus na, mamalagwa kayu, ngana. Kunan ye ing pekamasanting a baru at piblasan ye. Pasuluran yeng singsing, pasuluran yeng sandalyas, dakpan ye ing pataban tamung biserong baka at patan ye. Magpiesta tamung karagulan. Uling ing anak kung ini mete ne, dapot ngeni mebie yang pasibayu. Mebating ya, dapot ngeni meyakit yang pasibayu. At migmula la ping migsaya. Ngeni ing anak a pangane atyu kanita king marangle, at inyang payuli ne at malapit ne keta karela, dimdam nang ating tigtigan at terakan. Inaus ne ing metung karing ipus at kitang na kaya nung nanu ing mipapalyari. Ing kapatad yu pu dinatang ne, nganang mekibat ning ipus. At i tata yu, pepakatat ne pu ing biserong bakang pataban tamu. Uling ing kapatad yu, ikua nang mekapagbalik mabie at alang sakit. Mimua ya kanita ing pangane at e ya bisang malaus king bale. Linual ya ing tata at inaru ne. Dapot nganang mekibat kang tata na, Pilan da na kong banuang susuyuan, manusig king sablang kaburian yu. Misan man agyang metung mu mang biserong kambing, e yu ku inang panganan, ban makipagsaya karing kakung kakaluguran. Dapot, para king anak yung yan, kaybat nang linaso ing kekong pibandian karing mangarok a babe, ngening minuli ya, pete ya ing biserong bakang pataban tamu. Ing tata ngana, Anak, ika ing parati kung kautus, at ing sablang atyu kaku, bandi mu. Dapot karampatan na bina ing magpiesta tamu at magsaya. Uling ing kapatad mung ini, mete ya, at ngeni mebie yang pasibayu. Mebating ya, dapot ngeni meyakit yang pasibayu. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu na pu. Ing tutu na pu nini, ala ku mang balak maghumilye. Uling ing kuwentu ning Biblia, metung neng masanting a humilya para pigunaman tamu. Mapilan ya pu kareng kuwentu nang Jesus a malyari meng pilasan ne pu king sarili na. Oneng pota sabian yu matamad ku nya, migsadya pung ditak ne pu. Atin kanung metung a pari, king kayang humilya king ebanghelyung mebasa ngeni, pepalwal yang bayu at malutung a 100 dollar bill. Ne pu. Tinas ne, kitnan no ring sisimba nung ninung bisang tanggap king pera. Migtas la ngan gamat ding sisimba. Ing gewa ning pari, piglamukut ne itang pera. At kaybat kitnan nong pasibayu, ninung bisang tanggap kanini? Migtas la ngan, ne pu. Nya pin ing gewa ning pari, bildug ne king floor, pindamusakan ne, anggang alus manuling ya itang 100 dollar bill. At kitnan nong pasibayu, ninung bisa kekayu kanini? Migtas la ngan gamat ding sisimba. Buri nang sabian, bayu ya o malutung ya, o mengaranatan ya itang 100 dollar bill, ya naman ing kayang ulaga. Ing 1,000 pesos a bayu, ampo itang 1,000 pesos a ibat king palengke, ing metung malinis ya, ing metung marinat ya, pero ing ulaga na ya naman. Makanyan tamu ngan kanu king arapan ning Dios. Makasalanan o ali, pareho tang maulaga king Dios. At saka nung talagang lawen mu naman, ala naman talagang mayap kekatamu e. Makasalanan ta ngan. Sinabi nang San Pablo karing tau Roma, mikasala ta ngan at mirayu king Dios a kekatang talapagligtas. I Henri Nouwen, nganang sinabing king kayang metung a libru, "We are all handicapped. Some are more visibly handicapped than others." Arapan ning Dios, PWD ta ngan, atin ta ngan disabilidad. Ing ebanghelyu tamu tungkul ya king metung a tata at ding adua nang anak. King umpisa ning kuwentu, ing wali yang salbahe, at ing koya yang balamu mayap. Dapot king katataulian, parehu no kabilyan, uling parehu no ngening maging balakid king kametungan ning pamilya. Aya mu rugu ing paninasa ning tata. Ing problema megumpisa king wali. E na ne pinenayang mete i tata na. Inyawad no agad ding parti ning kayang mana. King kayang paglako, betingan na ing sablang obligasyun na at responsibilidad king pamilya. Kaybat nung winaldas ding kualtang pipagalan nang tinipun ning tata, mengalulu ya. Ing malaprinsipi a kanita makatuknang king malapalasyung bale at mamangan king buri nang kanan. Mengapilitan ya rugung manuknangan kayabe da ring babi. At balu ta naman nung nanu lang klaseng animal ding babi para karing Hudyo. Ne pu. E mu itang e la mamangan babi, e do man buring akakit ding babi. Nya, ita na ing pekasukdulan ning pangasira ning kayang dangalan at kamarinayan. At uling ala neng akarapat ing anak, nung wari miras ne king dead end, ala ne sulungan, kepala na ing lupa na at minuli ya. Ibat pa king marayu, ngana ning ebanghelyo, abatsawan na ne ning tata ing anak. Imaginan yu pu, ne pu. Ing anak, atyu ya pa king marayu. Ing tata, linwal yang milayi para saganan ne ing anak na. Pengaul ne at penuma. Ding siping bale makalwa la ngan, balu da ngan ing malilyari. Mangapamulala la king karelang akakit. Uli pung king kulturang Hudyo, ing tata yang boss, ya ing mayupaya. Kapilan man e na daptan ning metung a tata ing tipa at lakwan ne ing kayang pibale-bale para saganan ne ing taung mas mababa estadu kesa kaya. Lalu na, e na daptan ing mulayi ya at panuman ne at pangaulan king arap da ring aliwang tau ing kayang anak. Mengapamulala la't pipiling-piling ding manakit. King description na pung Jose de Mesa, metung yang theologian, "The father did not mind making a fool of himself just to show how much he loved his lost son." Miglupa yang mistulang bolang ing tata, bang kanita apakit na ing lugud na king kayang anak. At e makanyan ing Dios, miglupa ya namang bolang, bang kanita aparamdam na ing lugud na kekatamu. Karas da bale, ngana ning tata, pasuluran yeng masanting a imalan, buri nang sabian, mibalik na ing kayang estadu. Anak ne naman. Pasuluran yeng singsing, buri nang sabian, eredero ne naman. Pasuluran yeng sandalyas, buri nang sabian, metung yang taung malaya, pablasang ding alipan, makatapak la. At saka la migfiesta. Ngeni datang ing koya, damdaman neng sigla, tutu yang menandaman, mimua ya king tata. E na ne perusan, pigtau ne pa. Ninung linwal na naman at menaru? Ing tata. Kultura da ring Hudyo, ing tata, e ya lulwal at manaru. For the second time, miglupa ne namang mulala ing tata. Nung misalbag ing pamilya pauli ning pamagwaldas ning bunsu, maibug ne namang misalbag uli ning sukal a lub at pamangalalu ning pangani. E ya meging patas ing tata king pamaglugud na karing adua nang anak, mas dininan neng pabor ing bunsu kesa ketang pangani. Siguru pin pu ali ya, ne pu. Pero isip ku, mas peparamdam na mu ing lugud na king anak nang mas mangailangan king lugud na. Ngana pin ning metung a teologo, i Karl Rahner, ngana, "Forgiveness is the response of a lover when the beloved becomes unlovable." Ing pamamatawad kanu, yang pakibat ning metung a lulugud, potang ing kayang luluguran e ne kalugud-lugud. Uling mebating at mete ing wali, mas kailangan na ing lugud at pamamatawad. E ya pu karin meyari ing kuwentu. Imaginan ku nung nanu ing milyari kinabukasan. Kayari ning party. Tutu ya kayang migbayu ing bulagsak a anak? Maranun ya kayang migising at megobra king asikan? Ikit da kaya ding katubale na ing pamagbayu na ugali? Lepitan ne kaya i koya na at minyawad yang tawad? O ita namang pangane, milako na kaya ing sakit nang lub kang wali na? Minyad ya kayang dispensa kang tata na? Lepitan ne kaya i wali na at sinabi na, "O Brads, masaya ku at migbalik ka." E tamu apihu nung nanu ing milyari karing mikapatad. Pero siguradu ku pu, e tinuknang ing tata king pamagkapilit nang maging lang metung a pamilyang pasibayu. Mikakalugud, mipapanyaup, misulu-sulu king metung a lamesa. Para king tata, aliwa naman ing kwalta yang kayamanan. Ding adua nang anak, ilang tuturing nang tune, tune kayamanan. I Johnny Go pu, metung yang Jesuita, atin yang aliwang version king kuwentu ning bulagsak a anak. Inyawad ning anak ing parti ning mana na at sinayang na iti king e masanting a pamibie-bie. Tutu yang melungkut at meligalig ing tata, uling delikadu at mapanganib king syudad, ne pu. Pota holdapan de, panasakitan de, o pota layun deng paten, ngana. Apansin na ning koya i tata na. Inya sabi na kaya, "O ta," ngana, "e ka migaganaka. Lumual ku at panintunan ke ing wali ku. King balang dalanan ku," ngana, "manyindi kung kandila, ban kanita, sakaling akit na lang wali ku, balu na ing dalanan nang pauli." King balang suluk ning syudad, penintu ne ing kayang kapatad, dapot e ne ikit. Nung nu ya mipadpad, manyindi yang kandila a magsilbing giya para king wali na. Misan a bengi, kabang maglakad ya ing koya, dimput de ring kidnapper. Dela re king madalumdum a lugal, pengwa reng gamit na, at saka re pete. Mete yang panintunan ne ing kayang waling melili. O ing wali, nanung milyari kaya? Ika, aku, itamu ring wali. Dinau nang Jesus ing kekatang koya, ing bie na. Minyindi yang kandila bang kanita akit taya ing dalan pauli king Ibpa. Mainip ne pung manaya ing Dios, maliswas ne king pamanuli tamu. Oras na para magbalik kaya. Talakad tamu pu ngeni at ipasyag taya ing kekatang sasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, At kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangsubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Abe-abe, pagdulapan taya ing Ginu, ngening iyampang tala reting panegapu tamu, at magsantung tamu king maglapo nang pakalulu. King balang kayadwanan ing kekatang pakibat, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ding talasuyu ning banal a kapulungan, takman da ing kayapan ning Ginu, king pamanyuyu ra king balayan ning Dios, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ding mepiling pabinyag king Paskua ning pangasubling mebie, takman da ing kayapan ning Ginu, kareting tauli nang paruminggu ning pamagsadya, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing presidente, ing Kongreso, ampon ing hudikatura, takman da ing kayapan ning Ginu, potang magobra la para king kapayapan ampong katuliran, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ding pakakalulu, ampon alang akarapat king bie, takman da ing kayapan ning Ginu, king maganaka tamung obra ning pamanyaup ampong malasakit, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban itamu sasamba ngeni keti, takman tamu ing kayapan ning Ginu, king pamaglakbe tamu papunta king banal a Paskua ning pangasubling mebie, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ding sablang meangun a bie, takman da ing kayapan ning Ginu, king kalam nang alang anggang tula, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Aduan ta ngeni ing sarili tang kapagnasan. Ginung Dios, ing Anak mu tinaid na kami king dalan ning pamakisut ampong pamakikasundu. Mananu na sanang ding panalangin na, ilapit da kami kaya kaniting Eukaristia, ban mitutula kami kaya ngeni, ampong mie kami kambe na king arapan mu, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplala tamu, at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, yayampang mi la king altar mu deting ain a magdalang alang anggang kapaldanan, at mapakumbaba ming ipanalangin, king deti mu rin papalyarian mu lang ganap ming kapanyamban keka, at mamunga lang kaligtasan para king metung yatu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud at maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Tinaid ne ing meto ketawan a kakapkap busal ning karalumduman, at dela ne king sala ning kasalpantayanan, king kapamilatan ning pamikatawan nang tau. At detang mengabait a lipa ning kasalanan a mana, pepapalyarian na lang mangayampun anting anak mu, king kapamilatan ning pangadilu ra king danum ning pangaduang pangabait. Uli nita ing banua at yatu, misasanmetung lang midadalit bayung sunis kabang sasamban da ka, at ikami ngan, kayagum ding sablang anghel ning banua, ngami ngang pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titip a ambun kareting ain mi. Ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinwang ne karing kayang disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu. Ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, ding kaparian, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mo ring kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan king pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birhen Maria a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibibie kalugud-lugud keka king kekaba ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, manggaman king alang angga. Abe-abe tang manalangin ngeni king mapamakalulu tang Ibpa, karing amanung likwan nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit tamu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Deni pung second collection tamu, para la pu keng PPCRV, ing kekatamu pung parokya, ing Betis yang maging sentru ning PPCRV keni municipality ning Guagua, ne pu. Siguru pu, mga 150,000 pu ing kailangan. Uling dengan pung volunteers pakanan tala, nya manyad kaming saup kekayu. Deta pung bisang mamie, on their individual capacity, matula mi la pung tanggapan. Pasibayu pu, importante ining exercise a ini, bang kanita mika political awareness la pu reng kekatang kayanakan. Dakal pung salamat. Talakad tamu pu para king tauling panalangin. O Dios, ika ing babie sala karing sablang taung mibabait keti king yatu. Pasalan mu la ngeni ring pusu mi king aslag ning grasya mu. Ba kaming misip parati karetang matampa at makaibie tula king dibinung kamalan mu, at aluguran da ka king mipnung katapatan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi dau ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.